mehed, naised, kõik vaid näitlejad. Nad ilmuvad ja kaovad. Inimlapsel on elus palju asi. Vaatusteks on 7 eluiga. Esmalt imik, kes ilatseb ja töinab ammekätel. Siis vingub koolipoiss, kes näost hommik värske roomab kui tigu kooliteel. Siis armastaja, kes ohates kui ahi sepitseb ballaadi armsa kulmudest. Siis sõdur, täis veidraid vandeid, habemes kui leopard, au asjus kiivas, järsk ja tülis vilgas, kes otsib seebimulli kuulsust kasvi suurtiki suustki. Hiljem kohtuherra, kõht ümarik, nuum kanu pungil täis, pilk range, habe korrapärane, peas kulunud tõed, suus targad kõnekäend, kah mängib oma osa. Kuues iga on lahja tuhplikandja Tolants, kel prillid ninal, nahkne kukkur küljel, püks nooruslik, maailma võrra laiem ta kuivand reiest. Sügav mehe hääl taas murdub lapse sopraniks ning kiiksub ja vilistab ta suus. Ja viimne vaatus. Sel veidral sündmusrikkal lool on teine lapsega. Unustlikus. Ei hambaid, silmi, maitset.